successful again and again. And unsuccessful people cannot do it one time. If they do it one time because they are lucky, not because they know how to do that. Sometimes they're lucky at work, they get a good job, but at home, they fail. Now, he is too excited. He's listening. Okay, anyway, success is like magic. Trên cái cô mà này con bằng hai những cái về muốn bên này trong cái đôi bên cá chung trên nên không chịu được bao giờ. Now you know how to do this. You can do it many times. Chứ mình thành được cái là dương đang mà bây giờ biết để càng thua này hay cái dương ai thua bao nhiêu trận đó tiền. But you cannot do it now. Vàถ้าlấy dương tương tự tăng dương mà còn ai thua bao là lấy cái gì? You must practice first, then you can become successful. Chính là bây giờ ai thua được bàn đó cái dương tới ăn quan hay bị ngay muốn dẫn về đúng cái dương là toàn. Now this is the same with Operacy. Và đôi khi chỉ mùi nên Operacy được bao nhiêu này. On Saturday you will know how to become successful. Chính là ngày sau cứ dương đang làm việc ta là bây giờ chút chơi dương tới thua đời việc này hay. But next week you will not become successful. Và cái mình về thả tất sau cái nào còn những dương chút chơi thì mình You have to practice first and make few mistakes. Và chính ở đây là dương cái thua thì rất ăn quan, nên ở đây là dương bạn chơi đang chịu một chân. And you will be surprised within about a few months, 2-3 months, suddenly everything changes in your life.ពេលនោះបើហាក់ជាពីរពេលខាងក្រោយគឺយើងនឹងឃើញខ្លួនឯងគឺភ្ញាក់ផ្អើលមែនទែនគឺយើងនឹងចាប់តាមគឺជីវិតគឺផ្លាស់ប្ដូរទៅ I don't know about why it's a few months because most people start to get the result after a few months. បាទchứគឺខ្ញុំក៏អត់ដឹងថាហេតុអីទេព្រោះជាលទ្ធផលខ្ញុំឃើញមនុស្សជាច្រើនដែលគេបន្ទាប់ពីរៀនហើយពីពេលខាងគឺឃើញគេផ្លាស់ប្ដូរច្រើន So after you next Saturday you finish, don't expect to be successful next week. Practice 1 or 2 months and then slowly you become successful. ចឹងគឺមិនមែនយើងគ្រាន់តែចប់នៅល្ងាចថ្ងៃសៅរ៍យើងរំពឹងទុកថាទឹកក្រោយយើងជោគជ័យហើយគឺអត់ទេយើងត្រូវអនុវត្តប្រហែលជា2ពេលខែសិន It will not take you years. Success are not that difficult. បាទចឹងវាអត់ត្រូវចំណាយពេលរហូតដល់រាប់ឆ្នាំទេគឺប្រហែលជាត្រឹមខែតែម្ដង Just like magic, once you know how to do it, you know how to do it. បាទដូចជាខ្សែវេទមន្តចឹងពេលយើងដឹងពីវិធីធ្វើគឺយើងនឹងដឹងភ្លាមតែម្ដង Thinking is our greatest power. ការគិតគឺជាអំណាចមួយដ៏អស្ចារ្យជាអនុភាពដ៏អស្ចារ្យរបស់យើង You are what you are now because of your thought. អ្វីដែលយើងមានសុខថ្ងៃនេះជីវិតរបស់យើងគឺវាកើតចេញពីការគិតរបស់យើងកាលពីមុន You have to accept that, you know. Don't blame people. Oh, my boss, my teacher, no. You. បាទអញ្ចឹងគឺពេលដែលយើងមិនទាន់ជោគជ័យយើងកុំបន្ទោសអ្នកដទៃកុំបន្ទោសគ្រូបង្រៀនបន្ទោសជំនាញរបស់យើងគឺដោយសារតែយើងខ្លួនឯង Now, what's the difference between thinking and intelligence? បាទឥឡូវយើងទៅលេងមើលថាតើភាពខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចរវាងការគិតហើយនិងប្រាជ្ញា You see, most people, they are thinking they are the same. Intelligence is thinking. បាទអ្នកខ្លះក៏គិតថាប្រាជ្ញាគឺវាដូចគ្នាជាមួយនឹងការគិត Well, let's look this way. Thinking, intelligence is something we were born with. Some children are born with good intelligence, some children with ordinary intelligence. បាទអញ្ចឹងគឺយើងដឹងថាវាមិនដូចគ្នាទេពីព្រោះដូចជាប្រាជ្ញាគឺប្រាជ្ញាជាអ្វីមួយដែលយើងទទួលបានពេលដែលយើងតាំងពីយើងកើតមកពេលក្មេងខ្លះក៏កើតមកក៏ឆ្លាតតែម្ដង Like a car. Some people have good cars, some people have ordinary cars. បាទគឺវាប្រៀបបានដូចជាទូរយន្តយើងដូចជារថយន្តអ្នកខ្លះក៏មានឡានល្អអ្នកខ្លះក៏អត់មានឡានល្អទេ Thinking is the skill to drive the car. បាទហើយការគិតវិញវាប្រៀបបានដូចជាជំនាញនៃការបើកបរ Intelligence is the brain, you know, but thinking about how to use the brain properly. បាទជាគឺប្រាជ្ញាគឺវាជាគូបាលរបស់យើងប៉ុន្តែការគិតវាគឺជារបៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅគូបាលរបស់យើងឲ្យបានល្អ If you have a beautiful car like this and you cannot drive, that car will stay in your home. អញ្ចឹងឧទាហរណ៍បើយើងមានឡានដ៏ល្អមួយប៉ុន្តែយើងមិនចេះបើកបរវានោះឡានរបស់យើងគឺនឹងនៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងរហូតហើយ And if you try to drive it, you might kill somebody. ហើយបើយើងហ៊ានតែយកឡានចេញក្រៅបើឡានចេញពេលនោះគឺនឹងអាចប៉ះពាល់នឹងគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់អ្នកដទៃ Or you might hurt yourself. ឬក៏វាអាចគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់ខ្លួនឯងផងដែរ But if you have ordinary car, you know, like a second-hand Camry,
ប៉ុន្តែឧទាហរណ៍យើងមានឡានមួយកញ្ចក់ឡានកញ្ចក់ធម្មតាទេ but you know how to drive properly. ប៉ុន្តែយើងដឹងអំពីយើងចេះយើងមានជំនាញបើកបរយ៉ាងត្រឹមត្រូវទីនេះ Then you can enjoy yourself. ពេលនោះយើងអាចយកឡានរបស់យើងមកដើរកម្សាន្តគ្រប់ទីកន្លែង You can take your family to Kampong Sam or to Siem Reap. ជាងយើងអាចនាំគ្រួសាររបស់យើងទៅលេងទស្សនានៅកំពង់សោមឬក៏ទៅសៀមរាបជាដើម Thinking is the same. ការគិតគឺដូចគ្នាក៏មាន There are people who are intelligent like Pol Pot, you know. He is intelligent but he cannot think. មានមនុស្សជាច្រើនគឺគាត់ឆ្លាតណាស់ក៏មានប្រាជ្ញាខ្ពស់ប៉ុន្តែគាត់មិនចេះគិតដូចជាលោកប៉ុលពតគឺគាត់ឆ្លាតប៉ុន្តែគឺការគិតរបស់គាត់មិនបានត្រឹមត្រូវ Because he cannot think, he hurts many people. ដោយសារតែគាត់មិនចេះគិតបន្លែគិតបែបនេះហើយបានធ្វើឲ្យប៉ះពាល់អន្តរាយដល់មនុស្សជាច្រើន Intelligence will make you successful probably about 25%. 20% of your success comes from your intelligence. គឺពិតយើងគិតថាយើងនឹងថាគឺពិតភាពឆ្លាតវៃប្រាជ្ញារបស់យើងគឺអាចជួយយើងជោគជ័យប្រហែលជា 20% ទៅ 25% តែប៉ុណ្ណោះ 80% of your success comes from your thinking. គឺពិតការជោគជ័យរបស់យើងជាង 80% 80% គឺវាកើតចេញពីការគិតរបស់យើងទៅវិញ Intelligence will get you a good job. ប្រាជ្ញាគឺអាចជួយយើងទទួលបាននូវការងារមួយដ៏ល្អ If you finish your degree very good, you can get a job. ជាងបើយើងរៀននៅមហាវិទ្យាល័យហើយយើងប្រកែយើងជំនាញប្រកែលើជំនាញរបស់យើងនឹងទទួលបានការងារមួយដ៏ល្អមួយ That's from your intelligence. នោះគឺដោយសារតែកើតចេញពីប្រាជ្ញារបស់យើង Thinking will get you a good life. ប៉ុន្តែការគិតគឺជាអ្វីមួយដែលផ្ដល់ឲ្យយើងនូវជីវិតមួយដ៏ល្អ I'm not saying that thinking not important, intelligence not important. Intelligence is quite important. អ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែបញ្យល់កំពុងតែនិយាយមិនមែនថាប្រាជ្ញាគឺវាអត់មានប្រយោជន៍ទេគឺវាជារឿងដែលល្អចំណុចដែលល្អ But without thinking, your intelligence can be dangerous. ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមានតែប្រាជ្ញាយើងអត់មានការគិតមួយដែលត្រឹមត្រូវនោះប្រាជ្ញាគឺធ្វើឲ្យគ្រោះថ្នាក់ដល់យើងជាទី So you have to balance your intelligence with your thinking together, make you very successful. ដូច្នេះគឺយើងត្រូវតែរៀនប្រើប្រាស់វាឲ្យមាននៅក្នុងផ្លូវមួយដែលត្រឹមត្រូវរវាងភាពស្មារតីរវាងប្រាជ្ញាហើយនិងការគិត Our education system, sadly enough, you know, our education system value intelligence. They do not value thinking. ជាក់ស្ដែងគឺយើងឃើញនៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំរបស់យើងគឺគេច្រើនឲ្យតម្លៃទៅលើភាពឆ្លាតវៃគឺច្រើនជាងការគិតរបស់មនុស្ស Not many teachers in school teach us how to build our character. ពីគ្រូមិនមានគ្រូបង្រៀនច្រើនទេដែលបង្រៀนសិស្សអំពីការកសាងចរិតលក្ខណៈដែលល្អ Let's look concept number 2. ឥឡូវគឺយើងចូលទៅដល់គន្លឹះទី Thinking number 3, thinking is power. 4គន្លឹះទី 3គឺយើងនិយាយថាការគិតគឺជាអំណាចគឺជាអានុភាព You see, power is very dangerous. ជាងគឺពេលខ្លះយើងគិតអំពីអំណាចយើងគិតថាអូវាគ្រោះថ្នាក់ណាស់ Like a gun or a knife. យើងគិតពីអំណាចយើងថាអូដូចជាកំបិតឬក៏ជាកំភ្លើងជាដើម In a knife, good knife, you can cook, you can operate sick people, doctor can operate sick people. ចឹងមិនได้ជាវាពីបាត់គឺកំបិតគឺអាចជួយឲ្យយើងយកវាទៅធ្វើម្ហូបច្បាស់ម្ហូបបានហើយកំបិតនឹងដដែលគឺអាចជួយឲ្យដុកទ័រគឺគាត់អាចវះកាត់មនុស្សយើងបាន But the knife can kill you. ប៉ុន្តែកំបិតនឹងដដែលគឺក៏អាចសម្លាប់យើងផងដែរ So we have to know how to use it properly. ដូច្នេះអ្វីដែលយើងធ្វើយើងត្រូវដឹងអំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ឧស្សាហកម្មបានត្រឹមត្រូវ We have to know concept number 4 is key. Success key number 4 is we have to know the limitation of our thinking. គន្លឹះទី 4 គឺយើងនឹងត្រូវយល់អំពីដែនកំណត់នៃការគិតរបស់យើងមួយទៀត Before we continue, let's do some game. ចឹងគឺយើងមកទីនេះគឺយើងមកលេងចឹងមុនពេលយើងចូលយើងលេងដល់ទៅសិន This is play shop, not workshop. Let's simply play some game. យើងនិយាយទៅបាយ Let's
Now you have this piece of paper. There are two games. The first game going number 1, game number 2. Game number 1 have 6 circles, game number 2 have 9 circles. Và trên kia là bàiนี้คือយើងមានទី1និងទី2ទី1នោះគឺយើងមានរង្វង់ចំនួន6រីឯ game ទី2គឺមានរង្វង់ចំនួន6 Now here's the rule. For game number 1, you must cross all the circle using 3 straight lines without taking the instrument off the paper. នេះគឺជាច្បាប់នៃល្បែងរបស់យើងគឺច្បាប់ទី1សម្រាប់ល្បែងទី1គឺយើងនិយាយថាចូលគូបន្ទាត់ត្រង់3ឲ្យកាត់គ្រប់រង្វង់ទាំងអស់ហ្នឹងដោយមិនឲ្យយើងលើកឧបករណ៍និយាយគូនោះអត់ផុតពីกระดาษទេ Number 2, game number 2, there are 9 circles. You have to use 4 straight lines to cut all the circles. បាទលំហាត់ទី2បាទល្បែងទី2យើងនិយាយថាចូលគូបន្ទាត់ត្រង់តែ4គឹកឲ្យកាត់គ្រប់រង្វង់ទាំង9ហ្នឹងដោយមិនឲ្យយើងលើកឧបករណ៍និយាយគូនោះផុតពីกระดาษទេ Now this is a straight line, the shortest part between 2 points. បាទជាងគឺយើងមុនពេលយើងបន្តកុំឲ្យឆ្លុះគ្នាយើងស្គាល់បន្ទាត់ត្រង់គឺជាបន្ទាត់ដែលមានចម្ងាយចិត្តគឺចិត្តបំផុត This is not a straight line. នេះគឺមិនមែនជាបន្ទាត់ត្រង់ទេ So there is no other rules. Don't look at other people's work. គឺមានច្បាប់មួយទៀតគឺយើងរៀនពីស្រាយស្វាតអស់ហ្នឹងទី1គឺយើងកុំមើលការដែលអ្នកដទៃគេធ្វើ Don't ask other people how to do it. ទី2ក៏យើងកុំសួរគេដែរ And lastly, don't, even if people ask you, don't tell them. ហើយបើគេសួរយើងកុំខ្ចីប្រាក់ You have 10 minutes. ជាងទុកពេលរយៈពេល10នាទី Yes. លំហាត់ទី1របស់យើងគឺមានបន្ទាត់ចំនួន6បាទ6អញ្ចឹងគឺលំហាត់ទី1នោះគឺយើងល្បែងទី1នោះគឺយើងនិយាយចូលគូបន្ទាត់ត្រង់3ឲ្យកាត់គ្រប់រង្វង់ត្រង់ហ្នឹងគូយ៉ាងម៉េចដល់ឲ្យតែគូឲ្យតែកាត់បាទដោយមិនឲ្យយើងលើកឧបករណ៍យើងគូនោះគឺផុតពីកណ្ដាលបើថាយើងគូទៅរហូតដល់ដៃបាទទី2គឺថាចូលគូលំហាត់ទី2ហ្គេមទី2ចូលគូបន្ទាត់ត្រង់4ឲ្យកាត់គ្រប់រង្វង់ទាំង9ហ្នឹងដោយមិនឲ្យលើកឧបករណ៍យើងគូនោះគឺផុតពីកណ្ដាលដែរបាទបាទជួនពេល10នាទីបាទចាប់បានការចិត្តគឺជាធនធានបាទ Now
You have 5 more minutes. So we from the hai bạn của họ đi lên từ nhầm chỉ đưa được này can't stop now. Và chứng cứ ai và đau máu là tập sinh. Cái tàu tiếp có cháy gì ngon lắm. Eight people, which is about 10%, got it correct.
ជាងគឺ8នាក់ត្រូវមាន10%ត្រឹមត្រូវបាទ And those people who got it correct usually sit next to one another. បាទជាងគឺអ្នកដែលគូត្រូវជាអ្នកគូក្បែរគ្នា This is nothing to do with intelligence. This is just a game to show something. ជាងគឺមិនមែនមកໄວទៅលើភាពឆ្លាតវៃទេគ្រាន់យើងជាល្បែងមួយដើម្បីយើងនិយាយអ្វីទីទួយតែម្ដង Number one, everybody got it right. 1, 2, 3. ជាងលំហាត់ទី1នេះគឺដំណឹងល្អគឺយើងគូត្រូវទាំងអស់គ្នាបាទទាំង Now, because you can do number one, you have problem with number two. បាទជាងគឺដោយសារតែយើងគូអាលំហាត់ទី1នោះវាស្រួលពេកដល់ពេលមានបញ្ហាបណ្ដោយក្នុង Because you try to solve number two exactly like you solved number one. ពីព្រោះយើងពេលយើងធ្វើអាទី2គឺយើងជាយើងដោះស្រាយយកអាដំណោះស្រាយទី1មកប្រើដែរ Many people fail in life because they try to solve problem in life the same you solve problem in school. It doesn't work. ជាងគឺនៅក្នុងជីវិតនេះមនុស្សជាច្រើនគឺគាត់មិនជោគជ័យដោយសារតែគាត់ដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតរបស់គាត់គឺដូចគ្នាទៅនឹងការដែលគាត់ដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងសាលារៀន In school, your teacher already know the answer. ជាងនៅក្នុងសាលារៀនគេដឹងថាគ្រូគឺគាត់ដឹងចម្លើយមុនរួចទៅហើយ There's only one answer. មានចម្លើយតែមួយទៀត But in life, nobody knows the answer at the end. ប៉ុន្តែនៅក្នុងជីវិតគឺអត់មាននរណាម្នាក់យើងដឹងចម្លើយទេនៅចុងបញ្ចប់នោះ So to solve this one, it's something like this. 1, 2, 3, 4. ជាងគឺលោកខាងទី2បាទ1មួយបញ្ជាមកទី2បាទទី3ជាមកទី4និយាយកាត់អស់លឿនទៅ I said, yes, but you know, you go out of the circle. ចេះតែថាអូគ្រូត្រូវហើយក៏ប្រកាន់ចេញមកក្រៅ But who say you cannot? ចឹងគឺយើងមើលនៅក្នុងច្បាប់របស់យើងមានពីណាគេប្រាប់ថាមិនឲ្យគ្រូចេញមកក្រៅ In the rule I gave you, I never say you cannot. បាទច្បាប់គឺយើងឲ្យយើងមិនបានដាក់ច្បាប់ថាមិនឲ្យយើងចេញទេ If you don't believe, let me show you the rule. ខ្ញុំ That's ជឿ the rule. នេះគឺជាច្បាប់របស់យើងយើងអត់មានច្បាប់ណាលើពីនឹងទេ តែយើងគេឲ្យយើងលើឧបករណ៍ចេញពីគេអាចគាត់នៅណាគាត់ជាប់គ្នា បាទហ្នឹងគេមានគេឲ្យលើកមែនគេមានឲ្យលើកណាមួយយើងគូគាត់លើក This is the only rule. I did not say you cannot get out of the circle. បាទច្បាប់គឺមានតែប៉ុណ្ណឹងច្បាប់អត់មានប្រាប់ថាអ្នកមិនយើងមិនអាចគូឲ្យចេញពីរង្វង់បានទេ But if you don't get out of the circle, then who said that? If I don't say it, then who said it? អញ្ចឹងបើមិនច្បាប់មិនបានប្រាប់យើងមិនបាននិយាយតើណាគេជាអ្នកប្រាប់ណាគេជានិយាយ You did. You said I cannot get out of the circle. យើងប្រាប់ខ្លួនឯងថាទៅកុំជិះក្រៅនៅក្នុងហ្នឹងឯង And if you said I cannot get out of the circle, then you don't. អញ្ចឹងដល់ថាយើងប្រាប់ខ្លួនឯងថាមិនចេញក្រៅបានទេពេលនោះគឺយើងអត់ចេញក្រៅ And if you don't, you cannot become successful. ហើយដល់ពេលយើងមិនចេញក្រៅគឺយើងមិនជោគជ័យទេ Many women said I cannot become successful because I'm a woman. បាទមានស្ត្រីជាច្រើនគឺគាត់និយាយថាខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យទេពីព្រោះខ្ញុំជាស្រី Or somebody said I cannot become successful because I don't have a master degree. បាទអ្នកខ្លះគាត់និយាយខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យទេដោយសារខ្ញុំអត់មានសញ្ញាបត្រអនុបណ្ឌិត Bill Gates don't believe so. បាទពេលគេគាត់អត់ជឿទេ And Henry Ford certainly don't have a degree. Not even a primary school. បាទលោក Harry Ford គាត់សូម្បីគាត់អត់មានសញ្ញាបត្រទេគាត់សូម្បីសញ្ញាបត្រប្រាបឋមសាស្ត្រគាត់រៀនអត់ចប់ផង But if you say I cannot become successful unless I got this piece of paper that says master degree, then you will not become successful. អញ្ចឹងដល់ថាយើងនៅមានជំនឿថាដល់ថាយើងមិនបានសញ្ញាបត្រនឹងទេយើងមិនជោគជ័យនោះដល់ថាយើងអត់បានគឺយើងមិនជោគជ័យមែន We have to understand our mind is very powerful. អញ្ចឹងគឺយើងនឹងយល់ថាយើងនឹងយល់ថាចិត្តគំនិតរបស់យើងគឺវាមានអនុភាពវាមានអំណាចខ្លាំង It will make you successful, but it will kill you. វាអាចជួយឲ្យយើងជោគជ័យហើយវាក៏អាចសម្លាប់យើងបានដែរ One of this can be demonstrated, you know. A person was caught and put in the chair, tied to the chair. បាទគឺមានគេធ្វើកុសកម្មមួយគឺដោយសារគេចាប់បុគ្គលម្នាក់គឺគាត់ចងបាទគេចងនឹងកៅអីអាចង Then he put a little tin underneath his feet. ពេលនោះគេក៏យកកំប៉ុង2 3គេដាក់នៅលើជើងរបស់គាត់ So now they cut the feet and blood come out. ពេលនោះគេកាត់ម្រាមជើងរបស់គាត់ពេលនោះគឺឈាមចេញមក And the blood go ting ting hitting the bottom of the tank. ពេលនោះគឺឈាមគឺធ្លាក់មកលើកំប៉ុងគឺលឺតក់ទៅ Then they tied
close the eyes with a cloth. ពេលនោះគេយកកណាត់ខ្មៅគឺបិទមុខបិទភ្នែកគេទៅ And he can hear this drop by drop, the blood. ហើយគាត់ឮដល់ខ្លួនឯងគាត់ឮឈាមតំណក់ឈាមគឺស្រក់តក់តក់រហូតគាត់ឮដល់ខ្លួនឯង But it wasn't the blood. Now the blood stopped, but they put water. Drop, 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 drop. ទីពិតគឺគាត់ខ្លួនឯងគាត់គិតថានោះគឺឈាមរបស់គាត់កំពុងតែហូរតែប៉ុន្តែមិនឈាមរបស់គាត់គេរុំរួចទៅហើយប៉ុន្តែគេបដាក់ទឹកពីលើកំប៉ុងនោះ The person believed that the blood coming out. ពេលនោះបុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់ជំនឿថាឈាមរបស់គាត់កំពុងតែហូរ And then he died. បន្តមកគាត់ក៏ស្លាប់ដែរ Why? Because he believed he's going to die. ហើយដែលពីព្រោះដោយសារតែគាត់ជឿថាគាត់នឹងស្លាប់ហើយ This is true. នេះគឺជារឿងពិតណាស់ There is a group of monks in Tibet, you know. បាទមានក្រុមព្រះសង្ឃមួយក្រុមដែលនៅទីបេតបានដែរ This group of monks climbed to the mountain, to the top of the mountain where there is icy, snowing. គឺនៅក្នុងទីបេតបាទពេលព្រះសង្ឃឡើងទៅកំពុងក្នុងយ៉ាងខ្ពស់ទៅ They take out the cloth and they meditate. ពេលនោះគឺព្រះសង្ឃមួយក្រុមនោះគឺដោះសពរចេញហើយធ្វើសមាធិ In the morning they wake up healthy. ជាងគឺត្រជាក់មែនទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយពេលព្រឹកឡើងព្រះសង្ឃមកនោះគឺនៅមានសុខភាពគឺមកមុនដែរ You and I within 2-3 hours we die. នៅក្នុងស្ថានភាពដ៏ត្រជាក់ស្ទើរកកប៉ុណ្ណឹងយើងតែពីមកគឺយើងស្លាប់ហើយ The mind is very powerful. អញ្ចឹងមិនได้ចិត្តគំនិតគឺវាមានអំណាចខាងអនុភាព There's one man who ran marathon, you know, half across the Arctic. Top of the, in the coldest, no clothes except just the pants, no shoes. He go around the Arctic. បាទអញ្ចឹងគឺមានកីឡាករម្នាក់នេះគឺគាត់រត់ម៉ារ៉ាតុងគឺគាត់អត់មានអាវផងនៅក្នុងស្ថានភាពមួយគឺត្រជាក់មែនទេគាត់មានតែខោខ្លីទេ The mind is very powerful. អញ្ចឹងមិនได้ចិត្តគំនិតរបស់យើងគឺវាមានភាពអស្ចារ្យខ្លាំង It can make you very successful, it can make you fail all the time. គឺគេអាចជួយឲ្យយើងជោគជ័យគឺក៏អាចជួយឲ្យយើងបរាជ័យផងដែរ But we have to understand, the mind cannot control you. You control the mind. ចឹងនិយាយចាំមកទៀតថាចិត្តគំនិតរបស់យើងគឺយើងត្រូវគ្រប់គ្រងចិត្តគំនិតរបស់ខ្លួនឯងមិនមែនឲ្យចិត្តគំនិតគឺមកគ្រប់គ្រងយើងទេ Because if you don't control your mind, your mind will control you. ពីពិតយើងនឹងថាបើសិនយើងមិនអាចគ្រប់គ្រងចិត្តគំនិតរបស់ខ្លួនឯងបានពេលចិត្តគំនិតអារម្មណ៍នោះគឺគ្រប់គ្រងខ្លួនរបស់យើងវិញហើយ You are the boss, not your mind. ចឹងយើងគឺជាចៅហ្វាយមិនមែនចិត្តគំនិតជាចៅហ្វាយទេ You have to tell your mind what you want. ចឹងយើងត្រូវតែប្រាប់ចិត្តគំនិតខ្លួនឯងរបស់យើងដល់ខ្លួនឯងថាយើងចង់បានអី There is no limitation to the human mind except those we acknowledge. បាទសមត្ថភាពនៃខួរក្បាលរបស់យើងគឺអត់មានដែនកំណត់ទេគឺលើកលែងដែលយើងទទួលស្គាល់នឹងយើង So if you said I cannot become successful because I'm too young, you are right. អញ្ចឹងបើសិនយើងនិយាយថាខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យទេពីព្រោះខ្ញុំក្មេងពេកនោះគឺត្រឹមត្រូវសម្រាប់យើង If you said I cannot be successful because my parents are poor, you also correct. ហើយបើយើងនិយាយខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យទេដោយសារឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំក្រីក្រនោះក៏យើងត្រឹមត្រូវដែរ This is Japanese or Chinese art of growing trees called the bonsai. បាទនេះគឺជាល្បែងដាំដើមឈើរបស់ជនជាតិជប៉ុននិងជនជាតិចិនបាទគឺទៅលើគ្នាល្បែងដាំដើមឈើ This beautiful tree here maybe about 30-40 years old. បាទដើមឈើនេះគឺគេដាំរយៈពេលអាយុគឺប្រហែលជា30ទៅ40ឆ្នាំទៅហើយ But they're only this size. បាទហើយកម្ពស់របស់វាប្រហែលជាកន្លះម៉ែត្រទេ This is the same tree growing in the wild. បាទនេះគឺជាដើមឈើដែលយើងកំពុងតែមើលឃើញយ៉ាងម៉េចតែវាដុះនៅក្នុងស្ថានភាពមួយបែបគឺដល់ខ្លួនឯង What they do when they make bonsai is they put them in small containers so the root cannot grow. បាទអញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលគេតាមសិល្បៈនៃការដាំដើមឈើនេះគេយកដើមឈើគេដាំនៅក្នុងថូអញ្ចឹងឬរបស់វាមិនអាចដុះចេញក្រៅបានទេ Every time the root grows, they cut it. អញ្ចឹងគ្រប់ពេលដែលឬរបស់វាដុះចេញទៅគឺអ្នកដែលដាំគេកាត់ឬចោល So they remain small. អញ្ចឹងគឺដើមឈើនេះវានៅដើមឈើវានៅតែរក្សាតូចដល់នឹងឯង All of you here are giants. អញ្ចឹងយើងដឹងថាមនុស្សយើងគ្រប់រូបនៅទីនេះគឺយើងសុទ្ធតែជាយៈ There is nothing you cannot do. បាទវាអត់មានអ្វីដែលយើងនិយាយថាយើងមិនអាចធ្វើបានទេ Even this one you can do. Unless you said I cannot do because I cannot get out of the circle. ចឹងអានឹងគឺយើងអាចធ្វើបានដែរតែrằngថាយើងមិនបើយើងប្រាំខ្លួនឯងថាខ្ញុំមិនអាចចេញបានក្នុងពេលមិនអាចធ្វើបានទេ So be careful about your mind. អញ្ចឹងពេលតែគឺយើងពេលយើងប្រើប្រាស់ចិត្តគំនិតរបស់យើងគឺយើងត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្ន Let's do EQ4.
About your potential, you know. Number one, how do I think and behave in the past regarding my potential? Chínhคือเตะตัวจมูกสักนาพอเราบอกยืนยืนสุดท้ายเป็นบนมองชุบเราเกิดให้เพื่ออย่างดูได้เตะตัวจมูกในสักนาพอเราบอกใน Number two, what was the result of that thinking? ที่ปียืนสุดท้ายเอาไว้ถ้าเราพอเราชุบตัวบานปีการคิดเป็นนุ่มได้อย่างไร Number three, what result do you want instead of that? ที่ไปยืนสุดท้ายถ้าชมชื่อเราชมช่องมันเราพอหน้าการเรียนจุดลงมาวิ่ง Number four, how should you think and behave in the future starting from today? chính sự đối với buôn như thừa ta trong thời kết hai điểm thưaอย่างđược đây là mấy ở sòng lại mà là họ làm đúng cứ chắc thì về đi vào đây. Regarding your potential, regarding your limitation, what you cannot do. Và chính cứ tiện tôi chịu mùi lần sang cái nào là cô là bỏ dư, càng kết được bỏ dư, ta dư được thời thưaอย่างđược đây. Look at the thing that you wrote this morning. I cannot be more successful than now because. Lấy dương cái lên mưa từ lên clear thì dương ban từ cần mang dương thì hàng chung mà này chung chi là lời đêm thì đủ. We learn English, you know. We learn English in ACE or school, you know. It takes us about 4 years even before we can speak. Và trước khi dương riêng cái sao lấy từ gì dương riêng đây là ACE thì dương ai chọn lại phim hay gì phun năm đơn dương ai trên gì bằng lâu. A young child about 3 years old can speak 4 languages with no problem at all within 6 months. Phần tay mình đã tôi từ về dùng buôn bay buôn năm cứ rồi dẹp về để có mang thai cứ cái ai trẻ bán buôn làm cái gì. What's wrong? How do you mean that way không thể được? It is because we have learned to become focused. Ở ấy để thua không cái cứ đời xa để dừng riêng chui phần này lên bàn. We have to learn to limit our mind. Dương bàn riêng đã cầm năm đã đang cầm năm chụp được năm chết cầm được vào phần này. When you put a dog in the cage, you know, a small cage, you put a dog. Nếu biết thì dương đã sky được không trung môi đồ một phần này mà trung. And then you got electric wire and you touch them. Hay dương vô đầu bông lên bên đích môi mó cứ sai cơn cho nó thì dương chặt như thế. So when you touch them, the dog feels very painful. Chứng được biết thì dương chạm đi ra đó ha phải chạm và cứ chừng. First, the dog will try to run away, but every time you touch them. Và đầu bông biết thì dương chạm bông cứ sky nó cứ vì trong làm nó lại còn kinh. When he cannot run away, he tries to bite the wire. Chứng được biết thì vì nó kinh dày lút cứ sky chạm làm và bài một khẳng về như vậy. And then you continue prodding them. Trong tiết dương mà to thì càng chạm điện cứ chọn cái điện. Suddenly something strange happens. Và không nó bị với cái gì thì cứ lương ra đặt play với cả là The dog suddenly lie down on the floor, open the belly. Về nó cứ cái chập là cái hàm nơi càng cao nó hay điều nó bảo trùm người bị chạm. So you touch them, he don't even move. Từ bây giờ chạm tăng chết chạm như nào cái nó bị lấy to vào cái này. That's what happens to us. Và lúc anh cứ gì tôi được tiếp cái cả là chụp hồ dương. When we were young, we have full dream, big dream. Nếu biết thì dương nên bị mình cứ dương mình cứ đi sụp bần muốn cha chỉ đi một phần. Then we try and we fail again. Vì lúc cứ dương làm chi dương cho ba là cứ dương các bạn và chơi cùng này. And our friend laugh at us. Về thì dương và chơi mất phép cứ cái so cho mọi dương đấy. Then when we about 20, 25 years old, we give up. We said, this is as good as it gets. Chính được biết thì dương có phải buôn phải làm cho năm cứ dương thừa dương nhà làm là dương nghiêng chưa bỏ. Hai dương thì dương áp luôn này là cứ ban phần nào cứ vô phần nào đây. Like the dog, you know, they said, I have no choice. This is as good as it gets. Và chính cứ đôi chỉ ra cái vì gì thà và vì họ nên chịu đựng và cứ đó là cứ ban bây giờ mấy câu chuyện này. That's the danger side. Và nếu cứ gì cái ta muốn để vì close này là đen. When I was starting to work as a consultant, I worked in Thailand, not far. Và chính cứ được biết là trong các việc mặt nó muốn kiến thưa tin của ta nơi không phải Thái và phải thị trường. Over there, even now, they still use elephant to pull the timber, on the log. Và chính cứ nơi là mà lúc khi biết cái các chưa hút được thông nước làm chưa thông nước thì do làm bay từ khi chưa hút được. This 2 or 3 ton elephant can pull log heavier than their body. Và chính cứ đồng đấy cứ vì ai khi cứng muốn để làm chưa cứ thông chỉ đi cai vào vì thực tiễn bàn.
But when I went to the village at night, I saw the same elephant, tied to a very small tree with a very small chain. ប៉ុន្តែនៅពេលយកពេលខ្ញុំចូលទៅគុំខ្ញុំឃើញសត្វដំរីដែលគេយកទៅចងជាមួយនឹងគុំឈើតូចជាមួយនឹងច្រវាក់តូចតែប៉ុណ្ណោះ So I asked the owner, aren't you afraid this animal will run away because he will break the chain? ហើយខ្ញុំសួរម្ចាស់ដំរីថាជនឯងមិនខ្លាចដំរីនឹងវាផ្ដាច់ច្រវាក់នឹងវារត់គេចចុងព្រៃវិញទេ He said impossible, he cannot break the chain. គាត់ម្ចាស់ដំរីគាត់និយាយថាមិនអាចទេមិនអាច And to prove the point, he gave me a bunch of banana. He said, stay here. បាទដើម្បីវិជាម្ចាស់ដំរីគាត់បង្ហាញខ្ញុំឲ្យជឿគាត់យកចេកមកស្និតដាក់ឈរពីមុខដំរី When the elephant saw the banana, he got very excited and he started moving towards me. ចឹងនៅពេលដែលសត្វដំរីវាឃើញចេកមកស្និតព្រោះវាចាប់អារម្មណ៍ទៅគឺរត់ទៅរកចេកទាំងរបស់ And suddenly it stopped. ហើយនៅពេលនេះគឺសត្វដំរីទៅឈប់តែម្ដង The little chain stopped the big 3-ton elephant. ច្រវាក់ដ៏តូចគឺវាបានបញ្ឈប់ដំរីដែលមានចំនួនគឺ3តោន The owner explained to me why this happened. ពេលនោះម្ចាស់ដំរីគាត់ក៏បញ្យល់ខ្ញុំអំពីហេតុផលថាហេតុនេះបានចឹង He said when the elephant was small, he is very naughty. He's always tried to run away. ពេលនោះគាត់ថាកាលពីគាត់ចាប់សត្វដំរីមកគឺចាប់ពីតូចមកឱកាសពេលចាប់ពីតូចគឺគាត់ដំរីគឺវាជារត់ទៅវិញដែរបោទៅវិញ So he tied the small elephant using a small chain to a small tree. ពេលនោះគាត់ថាគាត់ក៏ចងយកច្រវាក់ហ្នឹងទៅតូចនេះគឺចងជាមួយនឹងគុំជើងសត្វដំរីជាមួយនឹងគុំឈើដល់តូចមួយដែរ 100 times they tried to escape. 100 times he failed. បាទគឺរាប់រយដងដែលសត្វដំរីវាជារើកាត់ច្រវាក់ហ្នឹងប៉ុន្តែទៅបានបរាជ័យ But after many hundreds of times, the animal think impossible. ប៉ុន្តែទោះពីជាច្រើនរយដងមកពេលនោះគឺសត្វដំរីគឺវាចាប់បានគិត I cannot break this chain. ចាប់បានគិតប្រាប់ខ្លួនឯងថាខ្ញុំមិនអាចពីតែច្រវាក់ហ្នឹងបានទេ Now the body becomes bigger and bigger, and the animal becomes stronger and stronger. យូរទៅគឺរាងកាយរបស់ដំរីគឺវាកាន់តែធំទៅកាន់ខ្លាំងទៅ But the mind did not change. ប៉ុន្តែចិត្តគំនិតរបស់វាគឺវាមិនព្រមធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរ He still believes I cannot break this chain. វានៅតែមានជំនឿថាខ្ញុំមិនអាចពីផ្ដាច់ច្រវាក់ហ្នឹងបានទេ So he couldn't break the chain. ដូច្នេះហើយបានជាដំរីគឺពីច្រវាក់ហ្នឹងមិនបាន That's an elephant. បាទនោះគឺជាគ្រាន់តែជារឿងសត្វដំរីតែប៉ុណ្ណោះ You and I have chain. ប៉ុន្តែយើងទាំងអស់គ្នាក៏យើងមានច្រវាក់ដែរ We cannot see that chain. ប៉ុន្តែយើងមិនបានមើលឃើញច្រវាក់របស់យើងទេ But it is as strong as the steel that holds the elephant. ប៉ុន្តែច្រវាក់ដែលយើងមានគឺវាធំវាជាដៃមួយដ៏ធំជាងច្រវាក់នៅក្នុងជាប់ដំរីទៅទៀត You know what it is? តើយើងមានថាច្រវាក់ហ្នឹងជាស្អី It's because. ច្រវាក់នោះដែលយើងនិយាយថាពីព្រោះ I cannot become more successful than I am now. យើងនិយាយថាខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យជាឥឡូវនេះទេពីព្រោះ You see, the difference between successful people and not very successful people are not the intelligence. It is the because. ចឹងជាលទ្ធភាពខុសគ្នារវាងបុគ្គលដែលជោគជ័យនិងបុគ្គលដែលគាត់មិនសូវជោគជ័យគឺមិនមែនខុសត្រង់ទៅលើបញ្ញារបស់គាត់ទេគឺខុសត្រង់របៀបដែលគាត់ដោះសារគឺពីព្រោះហ្នឹងឯង Unsuccessful people have many because. Oh, because my teacher, because my parent, because of this, because of that. ចឹងគឺបុគ្គលដែលគាត់មិនសូវជោគជ័យគាត់មានពីព្រោះច្រើនកន្លះពីព្រោះឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំពីព្រោះគ្រូបង្រៀនរបស់ខ្ញុំពីព្រោះនេះពីព្រោះនោះជាច្រើន But successful people have very little because excuses they make for themselves. ប៉ុន្តែបុគ្គលដែលពុំពេញត្រូវការជោគជ័យគឺគាត់មានពីព្រោះនេះគឺតិចតួចជាទីបំផុតនោះហើយតែគេជោគជ័យ So look at EQ4 again. ឥឡូវយើងក៏លេខមើលទៅលើសំណួរទី1របស់យើងវិញ Ask yourself, សួរម្ដងខ្លួនឯង how do I think and behave in the past? តើខ្ញុំធ្លាប់គិតហើយនឹងធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចកាលពីមុន How many because I have? តើពីព្រោះដែលខ្ញុំតែងតែនិយាយនេះប្រហែលដង Because I don't have the time. ពីព្រោះខ្ញុំអត់មានពេល It's the most favorite one. Because I don't have time. បាទនេះជាពាក្យមួយដែលពេញនិយមបាទអត់មានពេលវល់ Or because other people, my boss, my teacher, my board. ពីព្រោះគ្រូបង្រៀនរបស់ខ្ញុំច្បាយនេះរបស់ខ្ញុំអត់ល្អ When I first worked in Cambodia, 1996, I always talk about success. I want people to become successful. នៅឆ្នាំ1996បាទខ្ញុំធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺខ្ញុំក៏និយាយពីការជោគជ័យដែរខ្ញុំចង់ឲ្យមនុស្សដទៃទៀតគឺគាត់ជោគជ័យទទួលបានការជោគជ័យ I was working in Battambang at that time.
ខ្ញុំធ្វើការនៅខេត្តបាត់ដំបង So my colleague, in the government said, oh, Chris, why do you talk about success all the time? អញ្ចឹងគឺបុគ្គលិកដែលធ្វើការជាមួយខ្ញុំដែលគាត់ជាមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលគាត់និយាយថាគេស្នែងហើយគាត់និយាយជោគជ័យច្រើនដងណាស់ You don't understand Cambodia. ជាងគាត់និយាយថាណែអត់យល់ទេកម្ពុជានោះ In Thailand, yes, you can be successful in Thailand, but Cambodia, we have so much. បាទអញ្ចឹងគេថាបណ្ដាញនិយាយចឹងត្រូវហើយបើសិនសម្រាប់ប្រទេសថៃគេត្រូវតែប្រទេសកម្ពុជាអត់ត្រូវប្រទេសកម្ពុជាមានពលពតមានរបបពលពត They didn't know that when I worked in Thailand, they also said to me, Chris, why you talk about success, You don't understand, this is Thailand, man. This is not Australia. អញ្ចឹងគឺគាត់មិនបានដឹងថាការប្រជុំធ្វើនៅថៃក៏ដូចគ្នាដែរអ្នកនៅថៃគាត់និយាយថាណែនិយាយចឹងត្រូវគាត់ថានេះគឺជាប្រទេសថៃមិនប្រទេសអូស្ត្រាលីទេ When I was in the Philippines, they also said, Chris, you don't understand, this is Philippines, this is not Thailand, ជាងដល់ពេលខ្ញុំទៅធ្វើការនៅហ្វីលីពីនគេនិយាយថាណែអត់យល់នេះគឺហ្វីលីពីនមិនមែនថៃទេ Then in 1998, I worked in Ratanakiri. នៅឆ្នាំ1998ខ្ញុំធ្វើការនៅខេត្តរតនគិរី I remember, not more than 2 weeks, my senior colleagues there from the government said, Chris, you don't understand. This is Ratanakiri, this is not Battlefield. គាត់និយាយគាត់ឲ្យធ្វើការជាមួយគាត់ឲ្យបាន2សប្តាហ៍មន្ត្រីឋានៈខ្ពស់របស់ជួររដ្ឋាភិបាលគាត់និយាយថាហ្នឹងគឺរតនគិរីមិនមែនបាត់ដំបងទេ This is all the change that we have. បាទអញ្ចឹងជាមើលអត្ថប្រយោជន៍នេះវាគឺជាច្រវាក់វាគឺជាដែនកំណត់ដែលយើងមានហើយ And the more change you have in your mind, the more unsuccessful you become. អញ្ចឹងការដែលយើងដាក់ដែនកំណត់យើងមានច្រវាក់ហ្នឹងគឺកាន់តែច្រើននៅក្នុងចិត្តគំនិតរបស់យើងពេលនោះការជោគជ័យរបស់យើងក៏យើងនឹងមានតិចតួចដែរ So in the next 4 days, we will try to cut all these chains out. អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងធ្វើរយៈពេល4ថ្ងៃជាងទៅនេះគឺយើងត្រូវរៀនវិធីការកាត់ប្រាច់ច្រវាក់នឹងចេញអស់ But first we have to know what it is. ដំបូងគឺយើងត្រូវអ្វីដែលសំខាន់យើងត្រូវយល់ថាហ្នឹងជាអ្វីសិន There is no limitation to the human mind except those we acknowledge. អញ្ចឹងគឺសមត្ថភាពនៃគូបាលរបស់យើងគឺអត់មានដែនកំណត់ទេគឺលើតែយើងទទួលប្រាប់ថាវា Every time you say I cannot become successful because it becomes true for you. អញ្ចឹងនៅពេលណាដែលយើងនិយាយប្រាប់ខ្លួនឯងដែលខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យជាឥឡូវនេះទេពីព្រោះនោះគឺជាពាក្យពិតនិងពិតសម្រាប់យើងហើយ Let's look at the key to personal success number 5. ឥឡូវគឺយើងចូលម្ដងទៀតគឺយើងមានលិខដើម្បីជោគជ័យផ្ទាល់ខ្លួនទី5របស់យើង This is called thinking is becoming. You are what you think. នេះគឺយើងនិយាយថាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិត Simply, it means that people can change their lives by changing the way they think. ជាទូទៅគឺយើងតែងតែឃើញថាមនុស្សយើងគ្រប់រូបគឺយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់ខ្លួនឯងបាននៅពេលដែលយើងផ្លាស់ប្ដូរនៅរបៀបដែលយើងគិត Remember this morning we heard what the Lord Buddha said. You are what you think. ជាងគឺដូចជាព្រឹកមិញនេះគឺយើងបានលើកថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានថាសម្ដែងថាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិត All that you are come from your soul. អ្វីដែលយើងមានសពថ្ងៃនេះគឺវាកើតចេញពីចិត្តគំនិតរបស់យើងទាំងអស់ And with your soul you created the world. ដោយសារតែចិត្តគំនិតរបស់យើងនេះហើយដែលយើងបានបង្កើតនៅពិភពលោកជុំវិញជីវិតរបស់យើង So your reality is actually the product of your mind. ជាងយើងនៅភាពពិតដែលយើងមានទាំងឡាយគឺវាកើតជាសមិទ្ធផលនៃការគិតរបស់យើង There's over 70 people in this room. ជាងនៅក្នុងបន្ទប់នេះគឺយើងប្រហែលជាមាន70នាក់ជាង In truth, there is no one reality for all of us. Each one of us have our own reality. ជាងគឺយើងថាយើងម្នាក់ៗគឺយើងមិនមានភាពពិតមួយសម្រាប់ខ្លួនឯងម្នាក់ៗទេ And that reality, the way we see it, make us fail or make us successful. ជាងព្រោះយើងមានភាពពិតអ្វីដែលយើងជឿជាក់មួយដែលជាក់លាក់នោះវាគឺជារបៀបដើម្បីកំណត់នៅការជោគជ័យឬក៏ការបរាជ័យរបស់យើងហើយ When I was working with the community, poor community, they said, we were not successful because our previous life, you see, our karma. ជាងគឺនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើការជាមួយនឹងសហគមន៍ប្រជាពលរដ្ឋដែលក្រីក្រគឺគាត់តែនិយាយថា
ô này ở đây đều trong biên ở đây đều trong cây tro cứ đời xa cái các vị chuyên môn này còn nằm màu. So it doesn't matter what we do, we're not going to be successful. Chứ cứ con cái nào tụi bây giờ con nhà nào cái đó còn dương mình chưa chơi đây. So of course one of the worst thing you can do is to say, this is rubbish. Don't believe that. If I do that, nobody will listen to me anymore. Và chính cứ ở đây mua đã có gì con cứ một đôi dương cứ dương gì ha cứ dương chúc thua ở đây đại dương tay thì biên chỉ đường tháo tụi bây chịu con nhà mấy cậu kia mình cứ đặt như này. And this is not only in Cambodia. I have this same question in Laos and in Thailand, where all the Buddhist countries, they said, we were poor because maybe our previous life we are not very good. Trên cứ cầm lên đi chụp đưa đi cứ mình đi tại trong không cái Campuchia là bởi vì cứ biết được không cái lá cái thay cái đấy cái tay cái biết chụp đưa thả cái thả ở đây để cái cross off ngay cứ đời xa là Campuchia muốn về thôi cái cross. I always say, why you send your children to school? Trong tay là số đã hai ban này đều chụp câu từ giờ làm. If you believe this is the way as good as you are, why you send your children to school? Chứ mà dương miên chụp đưa tha dương ở đây để dương miên cứ đời xa Campuchia không ai được Campuchia muốn. Chứ hai bạn dương được chụp câu trả lời của dương ok được. So what I do is use this game called the tangram. Chứ ở đây để trong thưa được nông cả gọi là trong thưa được trong ta ở bàiนี้ở trong thang tangram. It's having 7 pieces. Là bài tangram cứ vì miên một bên vòng này xây về. I use it like this. Supposing a person born 4 years before Pol Pot come to power. Chúng cái bài này chúng út ở hoa thả cứ miên một côn này cứ còn ca chắc cũng cứ có ca lai muốn được một Pol Pot reject the Putin. When Pol Pot come, they separate the family. Được biết là Pol Pot chung là cái từ con từ ban cái bằng bài cru sang là con từ bài nhỏ tới. He never see his father and mother again. Hai con mình đã ban chụp ở cùng bài cru sang là con ngồi về. So they send him to countryside. Hai kia có ban chụp liên con tới ở trên bờ. Now he have to work from very early in the morning. At 4 years old, he have to carry rocks, from very early in the morning until late at night. Và chính vì người được nó với ở dưới 4 năm là bảo con cứ con từ ban kia có ở nước mò thăm cái problem đó rồi bên lúc. He have no education. Con mình ban tôi cái học được cái gì lại. And then he was given very bad food. Bây giờ con thưa này hát con tôi ban mà không có hát chịu tích tôi chỉ đi hoặc. So now his body very weak. Bây giờ để tôi riêng cái là bảo con cái samadhi là bảo con thì can được sai đơn. So now, because he have no education, he have body not very strong, he cannot get a good job. Và chính đời xa thầy con được mất từ tôi ban thì cả ông rôm hay số khi là bảo con mình nó con ọt từ tôi ban thì càng đi thừa được về. Because he have no job, no money, he cannot marry the girl that he loves. Đời xa thầy con ông miền càng nghi con ông miền lối con mình ai từ trong những ca chỉ muốn một lúc để con lo với con đi để con làm ăn đấy. Now he felt like he is a duck. Ở đây những cái con nghĩ là làm hả Prim cũng chưa có được bảo con từ Prim bao nhiêu chỉ sạch tiền rồi. You know, a duck very unfortunate animal. Trên những con là sạch tiền vì cứ chỉ sang nuôi đã khoác chỉ cái một con. A duck have to find their own food. Sạch tiền việc đâu từ đâu xoay hơi trong này được chỗ này. And then when they're big enough and fat enough, they make him into a soup. Chính từ khi để sắp tới cứ bị rô trong này xin thông thoát cho tới và mà chắc khi do mà ai có phụ sụp ra. And no choice. Chứ mà đây là sắp tới ốc nhiên chừng đường này. So the duck will say, this is as good as it gets. Vì nó cứ sắp tới cái tay là gì thả đồ ra na cứ bàn phần na. A duck is out of control. Chứ mà đây là cứ vì ở lòng thang mình ai control từ lời chịu bất được bọc này bàn. Many people feel this way. Chương trình đơn thang biết nhiều đứa chỉ làm từ con biết ở lòng từ bàn này. Their success, their happiness, their unhappiness depend on somebody else. Cái chúc chi phiết sự bài điឬក៏ភាពមិនសប្បាយរីនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់គឺតែតែអាស្រ័យទៅលើអ្នកដទៃជានិច្ច So this may be caused by your previous life. ជាងគឺយើងអាចនិយាយថាបញ្ហាទាំងអស់នេះវាគឺជាសមិទ្ធផលអាចនឹងមកពីការវិជាមុនរបស់យើងដែរ But your future depends on you. ប៉ុន្តែអនាគតរបស់យើងបន្តទៀតគឺវាអាស្រ័យទៅលើយើងខ្លួនឯង You can use the same 7 pieces and make yourself into a cat. ចឹងលើយើងអាចប្រើនៅបំណែកទៀត7lầnដូចគ្នាគឺយើងអាចរៀបចេញឲ្យជាសាច់ឆ្មាក៏បានដែរ It's your choice. អានោះគឺជាជំរឿនរបស់យើងដល់ខ្លួនឯង You have no choice about your past, your parents,
how you were born, whether you're short, whether you're short, whether you can sing or cannot sing, you have no choice. ជាងមិនได้ជាងមិនអាចទៅជ្រើសរើសអតីតកាលរបស់យើងដូចជាឪពុកម្ដាយរបស់យើងអតីតជាតិរបស់យើងនោះដូចជារបៀបដែលយើងគឺរាងកាយរបស់យើងកំណើតរបស់យើងគឺយើងមិនអាចទៅគ្រប់គ្រងបានទេ But your future is totally in your hand. ប៉ុន្តែសម្រាប់អនាគតរបស់យើងគឺវាថត់តែងតែស្ថិតនៅក្នុងបាតដៃរបស់យើងជានិច្ច It is the Lord Buddha himself who said you are what you think. នេះគឺជាបន្ទូលរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានន័យថាព្រះបានត្រាស់សម្ដែងថាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិត A duck is okay, you know, a duck cannot choose their life in the future. ចឹងយើងថាសត្វទាវាគឺជារឿងមួយវាគឺជាការពិតមិនអាចជ្រើសរើសអនាគតរបស់ខ្លួនឯងបាន We are not a duck. ប៉ុន្តែយើងមិនមែនជាសត្វទាទេ We are human. យើងគឺជាមនុស្ស Human can think. ពីព្រោះមនុស្សគឺយើងអាចគិត You know, if we were what we are now depend on our previous life only, why do they give us brain? ចឹងយើងបើសិនជាមនុស្សយើងគឺយើងអ្វីដែលយើងនឹងមានពឹងផ្អែកទាំងស្រុងទៅលើអតីតជាតិរបស់យើងណាអតីតកាលរបស់យើងនោះចឹងយើងសួរថាហើយបានធម្មជាតិផ្ដល់គូបាលឲ្យយើង We have brain because we can modify our future. មូលហេតុដែលយើងមានគូបាលរបស់យើងដល់នេះគឺដើម្បីរៀបចំអនាគតរបស់យើងទៅខ្លួនឯងហើយ This may be your karma. This is how you were born. ចឹងគឺយើងអាចដឹងថាប្រព័ន្ធលំដាប់នេះវាគឺជាកម្មផលរបស់យើងវាគឺជារបៀបនៃការដែលយើងកើតមក But whether you become a duck or you become a cat or become a human, successful human, is entirely up to you. ប៉ុន្តែការដែលយើងចង់រៀបខ្លួនយើងឲ្យខ្លាចជាសត្វទាឬឲ្យទៅជាសត្វឆ្មាឬក៏ចាត់ខ្លាចជាបុគ្គលដែលជោគជ័យយ៉ាងរងគឺវាតែងតែអាស្រ័យទៅលើខ្លួនឯងជានិច្ច It is your thinking that makes you this, or this. បាទតើអស់នេះគឺវាកើតចេញពីការគិតរបស់យើងតែមួយគត់ដែលអាចរៀបខ្លួនយើងឲ្យចេញជាបែបនេះឬក៏បែបនេះនោះ Lord Buddha said you are what you think. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានត្រាស់សម្ដែងថាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិត So if you are a duck or a cat, you know, it's because of your thinking. If you don't change that, you will continue to become a duck for the rest of your life. បាទអញ្ចឹងគឺមិនថាយើងជាសត្វទាឬក៏ជាសត្វឆ្មាវាកើតចេញពីការគិតរបស់យើងហើយដល់ណាយើងមករងការផ្លាស់ប្ដូរនៅរបៀបដែលយើងគិតតាមនេះទេនោះគឺយើងនឹងខ្លាចបណ្ដឹងអស់មួយជីវិតរបស់យើងហើយ For many years, for 80 years, you know, the record for running 1 mile, which is 1.6 kilometers, is 4 minutes. បាទក្នុងរយៈពេល80ឆ្នាំគឺមិនមានកីឡាករណាម្នាក់ដែលគាត់អាចរត់លឿនក្នុងចម្ងាយ1ម៉ៃបាទ1600ម៉ែត្រគឺអាចរត់លឿនជាង4នាទីទេ For 80 years, they tried to break this record. For 80 years, they failed. ក្នុងរយៈពេល80ឆ្នាំដែលគេបានព្យាយាមប៉ុន្តែលទ្ធផលគឺគេបរាជ័យ The experts said it's impossible. ពេលនោះគឺមានអ្នកជំនាញការជាច្រើនគឺគាត់និយាយថាវាមិនអាចរត់លឿនជាងគេ Because human, you see, our bone structure, our muscle structure are not made to run faster. គឺគាត់គិតថាអូមនុស្សយើងដោយសារតែប្រព័ន្ធគឺរាងកាយរបស់យើងសាច់ដុំរបស់មនុស្សយើងគឺយើងមិនអាចរត់លឿនឲ្យបានលឿនជាងនេះទេ Then in 1954, a student from Oxford, England, broke the record. នៅឆ្នាំ1954គឺមានយុវជននិស្សិតម្នាក់គឺនៅប្រទេសអង់គ្លេសគឺនៅ Oxford គឺគាត់បំផាញនៅឯកតកម្ម He ran 1 mile in 3 minutes 59.4 seconds. ឥឡូវយើងមើលគឺគាត់រត់បានត្រឹមតែ3គាត់រត់បាន3នាទី 59.4 វិនាទីជាមុនសកល He broke the record by 0.6 of a second. ជាងយើងមើលគឺគាត់រត់គឺគាត់បំផាញគឺគាត់សល់តែ0.6 វិនាទីគេតែម្ដងគឺដល់មកគឺដល់ពុទ្ធ Doesn't sound like much. បើយើងមើលទៅទំហំនៃពេលវេលាគឺអត់ច្រើនទេគឺតិចតួចជាទីបំផុត But this record, which never been broken for 80 years, within 2 months, it was broken one more time by an Australian runner. ប៉ុន្តែឯកតកម្មនេះគឺរយៈពេល80ឆ្នាំគឺអត់មានកីឡាករណាម្នាក់ដែលអាចបំផាញបានទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលកីឡាករម្នាក់នេះគឺរត់ជើង3គាត់បំផាញឯកតកម្ម2ខែក្រោយគឺមានកីឡាករនៅអូស្ត្រាលីម្នាក់ទៀតគឺរត់លឿនជាងនេះទៀត And within the next 18 months, this record, which never been broken for 80 years, was broken 15 times. ហើយរយៈពេលតែ18ខែក្រោយទៅទៀតបាទឯកតកម្មដែលមិនមានកីឡាករបំផាញរយៈពេល80ឆ្នាំ
គឺមានកីឡាករចំនួន15រូបគេរត់គេបំបីពីលើនឹង100 meter ទៀត Does it mean that human within 18 months become stronger? បាទនោះមិនមែនមានន័យថារយៈពេល16ខែក្រោយគឺយើងកាន់តែខ្លាំងជាងមុនទេ I don't think so. ខ្ញុំគិតថារាងកាយរបស់យើងគឺមិនមែនដោយសារតែខ្លាំងជាង I think they don't believe it anymore. They don't believe they cannot do it. So when they think they can, then they can. បាទអ្វីដែលខុសគ្នាគឺដោយសារតែគេឈប់មានជំនឿដូចកាលពីមុននៅពេលដែលគេមានជំនឿថាគេអាចធ្វើបាននោះគឺគេអាចនឹងធ្វើបាន When one person can be successful, he said, why not me too? I can also do it. ចឹងបើសិនជាមានបុគ្គលម្នាក់គេអាចជោគជ័យដែរចុះហើយបើយើងមិនអាចធ្វើបានយើងក៏អាចធ្វើបានដែរ Whether you think you can or you think you cannot, you are absolutely correct. ទោះបីជាអ្នកជឿថាអ្នកគិតថាអ្នកអាចឬក៏អ្នកគិតថាអ្នកមិនអាចគឺអ្នកត្រឹមត្រូវអត់ចោះ So if you said, I cannot become successful because, then you are correct. ចឹងបើសិនជាយើងនិយាយតាមខ្លួនឯងដែលខ្ញុំមិនអាចជោគជ័យជាឥឡូវនេះទេពីព្រោះបាទគឺអ្នកត្រឹមត្រូវ You know, there is kind of experiment one time. គឺគេមានការសាកជ្រាវមួយទៀតគឺការពីមុន A group of workers in the office, make an agreement. គឺមានក្រុមបុគ្គលិកកម្មករដែលគេធ្វើកម្មក្រុមដែលគេយល់ស្របគឺគេបង្កើតជាការយល់ព្រមមួយ When one person, come to the office, they will ask them, oh, you okay? You look sick, you better take a rest. ចឹងគឺគាត់និយាយថាពេលដែលមាននរណាម្នាក់គឺមកដល់បន្ទប់មួយគេគឺអ្នកនៅគឺគាត់សួរថាអូណែមើលទៅគឺគាត់និយាយថាណែមើលទៅគឺអត់មានដូចជាមិនសូវល្អទេណែគួរតែទៅសម្រាប់ទៅ Actually, there's nothing wrong with the person. ទីពិតបើយើងមើលពីសុខភាពគឺអត់មានបញ្ហាទេ A few minutes later, another friend comes and says, oh, you okay? You look sick. ពេលនោះគឺមានមិត្តភក្តិគេចូលមកគេប្រាប់ថាអូណែមើលទៅដូចជាចង់ឈឺ After 4 or 5 people come and said, oh, you look sick, he goes to the boss and says, boss, I don't think I feel good today. Can I go home? ចឹងនៅពេលដែលគាត់បានយឺមិត្តភក្តិរបស់គាត់ធ្វើការជាមួយគ្នាដែលគាត់តែងនិយាយថាគាត់ឈឺពេលនោះគាត់ទៅជួបចៅហ្វាយនេះថាទៅខ្ញុំសុំទៅផ្ទះខ្ញុំឈឺណាស់ This time, he really feels sick. ទីពិតគឺគាត់ពិតជាមានអារម្មណ៍ថាគាត់ឈឺមែន Now, that can be from other people, but all of us do it to ourselves. ទីពិតគឺនៅក្នុងការសាកជ្រាវនេះគេវាកាត់ចេញពីកត្តាខាងក្រៅប៉ុន្តែទីពិតយើងម្នាក់ៗគឺយើងតែងតែប្រាស់ខ្លួនឯងលើខ្លួនឯង You keep telling ourselves every day, oh, you are not very successful because. ចឹងគឺយើងតែងតែប្រាប់ខ្លួនឯងថាណែមិនជោគជ័យទេមិនសូវជោគជ័យទេ And after a while, you believe it. ចឹងដល់ថាយើងប្រាប់ជាបន្តក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីគឺយើងចាប់បានមានជំនឿបានហ្នឹង And when you believe it, you no longer try. ហើយដល់ថាយើងមានជំនឿដ៏មុតមមមកនេះហើយគឺយើងអត់ជាទេ No great improvement in the lot of humankind possible until there's a great change in the fundamental way of their thought. ជាគ្មានការរីកចម្រើនដ៏អស្ចារ្យណាមួយរបស់យើងគឺយើងអាចកើតឡើងបានទេលុះត្រាតែមានការផ្លាស់ប្ដូរដ៏ធំធេងនៅក្នុងចិត្តគំនិតរបស់យើងជាមុនសិន This is by John Mill, very famous writer and humanitarian. នេះគឺជាពាក្យសម្ដីរបស់លោក John Stanley Remember what Edward de Bono said this morning. Thinking is the greatest human resource. The quality of your life depends on your thinking. ជាងគឺយើងនឹងថាលោកអវត្តមនោគាត់និយាយប្រមាណគឺគាត់និយាយថាការគិតគឺជាធនធានដ៏អស្ចារ្យបំផុតរបស់យើងហើយគុណភាពនៃអនាគតរបស់យើងគឺវាអាស្រ័យទៅលើការគិតរបស់យើងទាំងស្រុង Edward de Bono is still alive. ឥឡូវយើងទទួលស្គាល់ថាលោកយើងដឹងថាលោកអវត្តមនោគឺគាត់នៅរស់នៅឡើយ And John Stuart Mill, he died about more than 100 years ago, but he said the same thing. បាទហើយលោក John Stanley គឺគាត់ស្លាប់ប្រហែលជា100ឆ្នាំមុនហើយប៉ុន្តែគឺសម្ដីរបស់គាត់គឺដូចគ្នាប៉ុណ្ណឹង But this is nothing new. ហើយពាក្យសម្ដីទាំងអស់នេះវាមិនមែនជារឿងដែលថ្មីទេ 2,500 years ago, the Buddha said, you are what you think. ហើយថាវាជាង 2,500 ឆ្នាំកន្លងទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់សម្ដែងថាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិត And all great religions say this. បាទជាងបើយើងយល់គឺយើងថាសាសនាដ៏ធំទាំងឡាយគឺគេតែងតែនិយាយគឺគំនិតដូចគ្នាប៉ុណ្ណឹង The Hindu religion says this. ដូចជាសាសនាហិណ្ឌូក៏គេនិយាយប៉ុណ្ណឹងដែរ The Christian religion also says this. នៅសាសនាគ្រីស្ទក៏គេនិយាយប៉ុណ្ណឹងដែរ In the holy book of the Christian, the Bible, it says, as you think in your heart, so you will become. បាទជាងនៅក្នុងគម្ពីរសាសនារបស់គ្រិស្តសាសនាគឺគេនិយាយថា
ការដែលយើងគិតយ៉ាងណានៅក្នុងបេះដូងរបស់យើងគឺយើងនឹងខ្លាចទៅជាបុគ្គលយ៉ាងនោះហើយ This is the greatest truth that we have, but most people don't understand it. បាទនេះគឺជាចំណុចមួយដ៏អស្ចារ្យដែលវាពិតប្រាកដប៉ុន្តែมันមានមនុស្សច្រើនទេដែលយើងបានយល់ If we are what we think, that when we change our thought, we change our life. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិតនោះមានន័យថាពេលយើងផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលយើងគិតជីវិតរបស់យើងនឹងផ្លាស់ប្ដូរដែរហើយ Now, one time I was training in Battambang, and one person, this man here, Mr. Chansaran, was there. គឺការពីមុនគឺពេលមួយពេលដែលខ្ញុំធ្វើបង្រៀននៅខេត្តបាត់ដំបងគឺមានលោកម្នាក់គឺគាត់បានចូលរួមvớiលោកច័ន្ទសរិន He was considered one of the best NGO directors. គេទទួលស្គាល់ថាគាត់គឺជាប្រធានអង្គការដ៏ល្បីម្នាក់បាទ But when during the training he didn't say anything, he just sit there like a statue. ពេលដែលគាត់ចូលរួមនៅក្នុងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគឺគាត់អត់និយាយមហាសាស្ត្រគាត់អង្គុយដូចជារូបចម្លាក់ចឹងថ្មឹង So this is about the year 2000. ប្រហែលជាឆ្នាំ2000 So I was a bit worried, because he's the best. If he doesn't like it, then I'm in trouble. អញ្ចឹងគឺខ្ញុំពេលនោះគឺវាអារម្មណ៍ថាមិនសូវស្រួលដែរព្រោះគាត់ជាបុគ្គលដែលគេទទួលស្គាល់ថាគាត់ល្អប៉ុន្តែបើគាត់មិនពេញចិត្តពេលនោះមានបញ្ហា However, about 3 months later, I think 2.5 months, 3 months later, I went to Battambang, and he came to my hotel, and he gave me 2 pictures. ប៉ុន្តែរយៈពេលក៏រៀបចំប្រហែលជា2ខែដល់ឬ3ខែពេលដែលខ្ញុំទៅម្ដងទៀតគឺគាត់បានទៅជួបខ្ញុំនៅបន្ទប់សន្តាគារបាទ This is one of the pictures. គាត់យករូបថត2បាទនេះគឺជារូបថតមួយបាទ He said, what you said is true. ពេលនោះគាត់និយាយប្រាប់ខ្ញុំថាអ្នកយ៉ាងដែលអ្វីដែលអ្នកនិយាយគឺពិតគឺត្រឹមត្រូវ I said, what did I say? ពេលនេះខ្ញុំសួរគាត់ថាខ្ញុំនិយាយស្អីគេទៅ So he said, I taught the community of Chosdao, this is community Chosdao, a little bit about Operacy. ពេលនោះគឺគាត់និយាយថាអ្នកយ៉ាងគឺខ្ញុំបានយក Operacy គឺទៅបង្រៀនសហគមន៍នៅភូមិជ្រោយស្ដៅបាទប្រហែលផ្នែកបន្ទូចមួយនៃ Operacy ទេ For many years, this community always complained they cannot become successful because បាទជាឆ្នាំសហគមន៍នេះគឺគាត់មានការត្អូញត្អែរដែលគាត់និយាយថាគាត់មិនអាចជោគជ័យនោះទេគាត់មិនអាចអភិវឌ្ឍសហគមន៍របស់គាត់បានទេ The village of Chosdao is unfortunately located on the border between Battambang and Bantavichen. អ្វីមួយដែលជាអបសម្រាប់ភូមិជ្រោយស្ដៅគឺជាភូមិមួយដែលដៃយ៉ាងនៅកណ្ដាលព្រំដែនរវាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យនិងខេត្តបាត់ដំបង Project don't like to work very far from the big city, so it's too far from Sisopon, too far from Battambang. បាទអញ្ចឹងគឺគម្រោងជាច្រើនគេមិនចង់ទៅធ្វើការអភិវឌ្ឍនៅខេត្តដៃយ៉ាងឆ្ងាយពីទីក្រុងទេ However, he said after 2 years, you see this, remember this stuff. បាទជាយើងចាំបាទរូបសត្វទីយើងឃើញ One thing good about Mr. Chansaret, he don't think, he just do it. អញ្ចឹងគឺអ្វីមួយដែលជាចំណុចល្អរបស់លោកច័ន្ទសរិនគឺគាត់អត់គិតអីច្រើនគឺគាត់យកទៅធ្វើអនុវត្តតែម្ដង Many people said, oh yeah, I don't have an LCD projector, or I don't have this, I don't have that. He just write in a piece of paper. អ្នកខ្លះគាត់និយាយថាអូតោះខ្ញុំរៀនយ៉ាងណាតោះមាន LCD តោះមានកុំព្យូទ័រអីបាទប៉ុន្តែលោកច័ន្ទសរិនគឺគាត់គូតែម្ដងប្រើកណ្ដាស់គាត់អត់មាន LCD ទេ So this was, he said, he taught them very quickly about Operacy, but within about 2.5 months, the community collected $6,500 by themselves, without the donor. អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់បង្រៀនសហគមន៍រយៈពេល2ខែកន្លងមកគឺគាត់សហគមន៍គឺពេលគេអាចរកលុយប្រមូលលុយបានគឺ$6,000ដោយមិនចាំបាច់ចាស់ជំនួយទេ Most villages don't even get that from the donor, $6,500. This community did it without donor. អញ្ចឹងគឺមានសហគមន៍ជាច្រើនគេមិនអាចប្រមូលលុយបាន$6,500ដោយខ្លួនឯងទេមានតែសហគមន៍នេះគេអាចធ្វើបាន But that's not the end of the story. ប៉ុន្តែនេះជាលទ្ធផលមិនមែនជាលទ្ធផលចុងក្រោយទេ This community has been complaining for many years. លើយើងដឹងថាសហគមន៍នេះគឺគាត់ពីមុនគាត់អូនតែជាច្រើនឆ្នាំគឺគាត់មានការអូនតែ They use the money to build the school, to improve the school. ពេលដែលគាត់បានលុយហើយគឺគាត់ក៏យកលុយហ្នឹងមកកសាងសំជាសាលារៀនសម្រាប់គ្រប់គ្នា 1 year after this, the same community collected $10,000. ក្នុងរយៈពេលតែ1ឆ្នាំក្រោយទៅទៀតតែម្ដងសហគមន៍នេះគេអាចរកលុយបានគឺ$10,000មកខ្លួនឯងបាទ You know why? Because they believe has changed. អញ្ចឹងយើងសួរថាខែនេះបានសហគមន៍គេអាចបានគឺដោយសារតែនៅពេលដែលគេ
Because before they said we cannot become successful because we don't have a dollar. Now they don't believe that anymore. ពីមុនសហគមន៍គឺគាត់មានជំនឿថាសហគមន៍យើងមិនអាចអភិវឌ្ឍបានឡើយមិនអាចជោគជ័យឡើយដល់ថាអត់មានម្ចាស់ជំនឿនោះប៉ុន្តែដល់ពេលឥឡូវគឺគាត់លែងមានជំនឿទៅលើគំនិតបែបហ្នឹងពេលនោះគឺគាត់អាចធ្វើបាន And this not only for big community or small community, it's also for individual like you and me. ប៉ុន្តែលទ្ធផលនេះមិនមែនយើងសម្រាប់តែសហគមន៍ឬក៏ក្នុងចំណោមក្រុមនៃមនុស្សទេសម្រាប់យើងជាបុគ្គលម្នាក់ៗក៏យើងអាចធ្វើបានដែរ This young lady, she's not young anymore, but this is in the year 2000. She was about 17, I think, at that time. ជឿគឺមានក្មេងស្រីម្នាក់កាលពីមុនគឺគាត់ប្រហែលជាឆ្នាំ2000អាយុ17ឆ្នាំទេឥឡូវ Her name is Mom. ឈ្មោះរបស់គាត់នោះគឺមុំ So her mother was very poor, had no job. គ្រួសាររបស់គាត់ឪពុកម្ដាយរបស់គាត់នោះគឺអត់ម្ដាយគាត់អត់មានការងារធ្វើទេ So she was being supported by her uncle. ដូច្នេះហើយគឺគាត់គ្រួសារដែលក្រីក្រគាត់ត្រូវបានឧបត្ថម្ភដោយពូរបស់ខ្លួន So when there is training in Batamong, the uncle sent her there. នៅពេលដែលយើងទៅបង្រៀន Operacy នៅខេត្តបាត់ដំបងគឺពូរបស់មុំក៏បានបញ្ជូនគាត់អត់មករៀន Before when I asked Mom, you know, what do you want to become when you grow older? មុនពេលមុំចូលមកដល់គឺខ្ញុំបានសួរមុំថាតើទៅថ្ងៃអនាគតមុំចង់ធ្វើអី She looked like she had headache. ពេលនោះគឺគាត់ទៅមុខគាត់គឺដូចឈឺយ៉ាង She shook her head like that. គាត់ក៏វីក្បាលគាត់តែម្ដង And then she said, I cannot see anything. It's dark out there. ពេលនោះគាត់និយាយថាខ្ញុំមើលឡើងឃើញតែគឺនឹកឈឹងតែម្ដង After the training, she made this plaque here. បន្ទាប់ពីវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលរួចគឺមុំក៏បានឲ្យគេជួយធ្វើផ្លាកនេះឡើង At 17, she's still learning how to make dress. នៅវ័យអាយុ17ឆ្នាំរបស់គាត់គឺគាត់កំពុងតែរៀនកាត់ដេរ Now she said she can make dress for you, we can teach you how to make dress. ពេលដែលគាត់រៀនចាក់គាត់នៅបាល់ហាងកាត់ដេរសម្លៀកបំពាក់ហើយគាត់អាចបង្រៀនគេឲ្យចេះកាត់ដេរទៀត Her teacher got very angry with her. ពេលដែលលឿនគាត់និយាយអញ្ចឹងពេលនោះគឺមេជាងកាលពីមុនគឺខាងជាមួយគាត់តែម្ដង She said, you're very young. មេជាងគាត់និយាយថាមកម៉ៃនឹងក្មេងណាស់ You're not even finished studying. គាត់និយាយថាអ្នកឯងរៀនមិនទាន់ចប់ស្រួលផង And business is difficult, you know. គាត់និយាយថាអារឿងធ្វើជំនួញរឿងធ្វើបោកហាងវាមិនរឿងស្រួល So the teacher keeps saying you cannot become successful because. ជាងជាមួយមេជាងរបស់គាត់គឺគាត់តែតែព្យាយាមនិយាយថាអ្នកមិនអាចជួយជាងទេពីព្រោះ Not less than 6 months. Mom, this is mom shop now. តិចជាង6ខែបាទគឺធ្វើឲ្យមុំបង្កើតបោកហាងមួយនៅខ្លួនឯងបាទនេះគឺជាហាងរបស់គាត់ហើយ Now she take care of the mother. ឥឡូវគឺគាត់បានជួយដល់ម្ដាយរបស់គាត់បានយ៉ាងល្អ They have 7 girls working here. ហើយគាត់មានមិត្តភ័ក្តិដែលរៀនទេពីគាត់ចំនួន7នាក់ She was 17. គាត់ទើបតែអាយុ17ឆ្នាំតែប៉ុណ្ណោះ She's still there. She's now growing mushroom and doing very well. បាទឥឡូវនេះគឺមុំគឺគាត់បានបង្រៀនដល់មនុស្សបង្រៀនដល់ថាគុំដើម្បីឲ្យបង្កើតជាផ្សិតបាទផ្សំផ្សិតជាដើម When you change your thinking, you change your life. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលយើងផ្លាស់ប្ដូរការគិតរបស់យើងពេលជីវិតរបស់យើងនឹងផ្លាស់ប្ដូរហើយ But it's not easy to change your thought. ប៉ុន្តែវាមិនងាយស្រួលទេក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរការគិតរបស់យើងនោះ Because we have been with our thinking for a long time, we don't want to throw that. ពីព្រោះហេតុផលដែលនោះគឺជាអ្វីមួយដែលយើងធ្លាប់មានកាលពីមុនយើងមិនចង់បោះវាចោលទេ Like the boat driver, you know, it doesn't work, so he put them in the box and then he take it out again and put them back again. ដូចជាម្ចាស់ទូកបាទម្ចាស់កណូទាំងពេលដែលគាត់បោះបើស៊ីចូលទៅយកអាចាស់ហ្នឹងមកដាក់បោះទៅយកអាចាស់មកដាក់ដែរ It doesn't work, but we keep using the same kind of thinking again and again. And we expect to get different results. បាទអញ្ចឹងមិនថាយើងគឺយើងជួយយើងធ្វើឲ្យរឿងរ៉ាវដែលគ្មានផលម្ដងហើយដល់ទៀតដល់ហើយមកទៀតប៉ុន្តែយើងរំពឹងទុកនៅលទ្ធផលមួយដែលខុសពីតែផ្សេងទៅវិញ When the teacher said, you know, you cannot do that. Mom said, I can if I believe I can. នៅពេលដែលមេជាងរបស់មុំគឺគាត់ព្យាយាមនិយាយថាអ្នកមិនអាចធ្វើការទៅពីព្រោះពេលនោះគឺមុំគឺគាត់បាននិយាយថាខ្ញុំអាចធ្វើបានបើសិនខ្ញុំជឿថាខ្ញុំអាចធ្វើបាន She's
married now, have children, she's quite happy. ឥឡូវនេះក៏ពួកពេលទៅហើយគាត់មានស្វាមីទៅហើយមានកូនទៀតបាទ In 1940 and in 2004, the big tsunami, the biggest tsunami hit Indonesia, Sri Lanka and Thailand. But it is in Indonesia where the worst case happened. បាទជាងពីនៅក្នុងឆ្នាំប្រហែលជា2001គឺមានស៊ូណាមីគឺរលកស៊ូណាមីមួយដែលធ្វើឲ្យមានការប៉ះពាល់ដល់ប្រទេសស្រីលង្កាទៅថៃប៉ុន្តែដែលធ្ងន់ធ្ងរនោះគឺនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ី This used to be a town. បាទនេះគឺជាទីក្រុងបាទនេះគឺជាទីរំខានមួយដ៏ធំ Now all it left is just a few houses, but most of them is ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីទឹករលកមកគឺយើងមើលឃើញសល់តែតែពី3អាគឺខ្ទេចអស់តែម្ដង 3,500 people died. បាទ 250,000 2500នាក់ 2500នាក់ទៅបានស្លាប់ This is the road. 2500នាក់ This is the road. បាទនេះគឺយើងមើលនេះគឺផ្លូវជាតិផ្លូវជាតិ 500 meters in front of this disappeared. បាទអញ្ចឹងយើងនេះគឺជាផ្លូវជាតិកាលពីមុនបន្ទាប់ពីស៊ូណាមីមកគឺ500ម៉ែត្រពីផ្លូវជាតិគឺអស់លេងបាទស៊ូណាមីស៊ីអស់លេង This is the boat. បាទនេះគឺជាទូកបាទស៊ូណាមីគឺជាកប៉ាល់ធំ This is a house 2 kilometers from the sea. បាទនេះគឺជាផ្ទះរបស់ប្រជាជនកប៉ាល់នេះគឺត្រូវបានស៊ូណាមីគឺបង្ហោះ2គីឡូម៉ែត្រពីសមុទ្រ When this boat comes, it hit every houses on the path. បាទអញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលកប៉ាល់មកគឺប៉ះពាល់គឺធ្វើផ្ទះគឺប៉ះពាល់គឺរំលឹកច្រើន Many people lost their lives, and before the tsunami, there was this earthquake that just break everything. បាទអញ្ចឹងគឺមានមនុស្សមានប្រជាជនជាច្រើនគឺត្រូវបានបាត់បង់ជីវិតហើយមិនត្រឹមតែម្ដងក៏បានជួបនៅការរត់គេដីមួយទៅផងទៀត So my job was to go there and help people. បាទគឺការងាររបស់ខ្ញុំពេលខ្ញុំទៅទីនោះគឺដើម្បីជួយអភិវឌ្ឍគឺជួយដល់ប្រជាជនដែលរងគ្រោះនោះ A lot of people lost their hope. មានប្រជាជនជាច្រើនគឺគាត់បាត់បង់នូវក្តីសង្ឃឹមនៅក្នុងជីវិត This man lost 9 of his family. អញ្ចឹងជាបរិបទម្នាក់នេះគឺគាត់បាត់បង់សមាជិក9នាក់9រូបនៅក្នុងគ្រួសាររបស់គាត់ 2 daughters, wife, father, mother, brothers, all three. អញ្ចឹងគឺកូន2ប្រពន្ធគឺឪពុកម្ដាយក្មេងម្ដាយកើតគឺអស់ So all he does every day is just sit and do nothing. អញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់ធ្វើសម្រាប់ខ្លួនឯងគឺគាត់អង្គុយស្ងៀមអត់ធ្វើអីទៅសោះ So what I do was teach some of these people operacy. អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើនៅទីនោះគឺខ្ញុំបានបង្រៀន Operacy ទៅដល់សហគមន៍ Something strange during the training. មានរឿងរ៉ាវមួយដ៏ប្លែកអស្ចារ្យគឺបានកើតឡើងនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ On the third day, this is 6 months after the tsunami. 6 months after. បាទនៅរយៈពេល6ខែបន្ទាប់ពីស៊ូណាមីគឺគាត់បានធ្វើវគ្គដល់ He said, he always wants to forget about his problem. He wants to get married again. ពេលនោះគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ថាគាត់ចង់គាត់បានបំភ្លេចរឿងរ៉ាវអតីតកាលរបស់គាត់ហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមមានគំនិតថាចង់រកប្រពន្ធមួយទៀត Because he had nobody at all. ពីព្រោះគឺគាត់មានអារម្មណ៍ថាពីមុនគឺគាត់អស់សង្ឃឹមមែនទេ He said, but he built himself a small house from the old wood. ហើយគាត់ក៏និយាយថាគឺគាត់បានកសាងនៅគាត់ធ្វើតូបមួយតូចដែលគាត់ប្រមូលពីគំនិតឈើដែលនៅសល់ But no kitchen. តែអត់ទាន់មានចង្ក្រាន If you want to get married, you have to have a kitchen for his wife. អញ្ចឹងនៅបើគេថាបើរៀបការប្រពន្ធថ្មីគឺរៀបចំចង្ក្រានបាយបាទបន្ទប់ចង្ក្រានបាយឡសិន But for many months, you see, he always think I have to have a kitchen, but he never do anything. កាលពីជាច្រើនខែដែលគាត់គិតថាគាត់នឹងវាយជាចង្ក្រានឡើងតែគាត់អត់បានធ្វើទេ But 3 days, on the third day of the operacy, he went home and he built his kitchen in one night. ប៉ុន្តែពេលដែលគាត់រៀន Operacy ចប់នៅថ្ងៃទី3បាទពេលនោះគាត់ក៏ចាប់ដល់ប្រមូលឈើមកគឺវាយក្នុងរយៈពេលប្រយុទ្ធគឺធ្វើចង្ក្រានហើយតែម្ដង 1 month after the operacy course, he built himself a shop. ក្នុងរយៈពេល1ខែបន្ទាប់ពី Operacy គឺគាត់បានបង្កើតជាហាងមួយ Here in Indonesia, they said humans are born to be successful, not to fail. បាទនេះគឺភាសាឥណ្ឌូនេស៊ីគឺគាត់និយាយថាមនុស្សគ្រប់រូបគឺយើងកើតមកដើម្បីជោគជ័យនៅ
កាន់មកដើម្បីបរាជ័យទេ That's his shop. នេះគឺជាហាងរបស់គាត់បាទ Call it the Operacy shop. គាត់ដាក់ឈ្មោះថា Operacy ហាង Operacy Oh, that was about 2 years ago. Now the man is going to build a supermarket. ហាងនេះគឺប្រហែលជាជាង2ឆ្នាំទៅហើយតែឥឡូវគឺគាត់មានផ្សារទំនើបដូចនេះទៀត So when you change your thought, you change your life. ជាងយើងនឹងនៅពេលយើងផ្លាស់ប្ដូរនឹងការគិតរបស់យើងពេលនោះគឺយើងនឹងបានផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើងដែរ I work in many countries, as you know. And everywhere I go, I buy dictionary. ជាងគឺខ្ញុំបានធ្វើការជាច្រើនប្រទេសប៉ុន្តែគ្រប់ប្រទេសដែលខ្ញុំធ្វើការគឺខ្ញុំតែងតែទិញដូចជាវចនានុក្រមជាច្រើន So I have dictionary in Indonesian, in Laos, in Cambodia, in Thai. ជាងគឺវចនានុក្រមមានឡូរ៉េស៊ីមានទៅមានថៃមានឡាវមានដូចជាវចនានុក្រមខ្មែរដែរ But if you look at any one of my dictionary and look for the word impossible, you will not find it. ប៉ុន្តែបើយើងយកវចនានុក្រមរបស់ខ្ញុំមកបើកពាក្យរកពាក្យថាมันអាចទៅរួចពេលនោះគឺយើងរកឃើញតែ impossible. The first thing I do when I get home after I buy dictionary is I open the word impossible and just cross it out. ជាងគឺនៅពេលដែលខ្ញុំទិញវចនានុក្រមដំបូងទៅដល់ផ្ទះខ្ញុំបើករកពាក្យនឹងមើលមុនថាពាក្យថាมันអាចធ្វើការมันអាចទៅរួចលុបវាចោល And then here I replace with the word not yet possible. ហើយខ្ញុំដូរពាក្យជំនួសវិញខ្ញុំដាក់ថាមិនទាន់ដល់ពេលទៅរួច And the thing that you believe is not possible is because you haven't tried it yet. ជាងយើងដឹងថាអ្វីដែលយើងមានជំនឿថាវាមិនអាចទៅរួចពេលខ្លះគឺយើងមិនទាន់បានព្យាយាមមិនទាន់បានធ្វើតែប៉ុណ្ណោះ Remember, people said it's possible to run faster than 4 minutes, to achieve 1 mile until somebody did it. ជាងយើងមើលពីមុនគឺមនុស្សយើងគឺយើងមានជំនឿថាយើងមិនអាចរត់លឿនជាង4នាទីក្នុងចម្ងាយ1ម៉ាយបានទេដល់តាមពេលគឺមានបុគ្គលម្នាក់ដែលគាត់អាចធ្វើបាន Somebody said impossible for a machine that fly in the air. មានមនុស្សជាច្រើនគឺគាត់មានជំនឿថាម៉ាស៊ីនមិនអាចហោះឡើងធ្ងន់ជាងខ្យល់បានទេមិនហោះឡើងបាន Somebody did it. ពេលនោះគឺមានមនុស្សម្នាក់ដែលគេអាចធ្វើបាន And then somebody said it's impossible for us to go to the moon. And we did it. ហើយមានមនុស្សជាច្រើនគឺយើងមានជំនឿថាពីមុនមនុស្សយើងមិនអាចឡើងទៅតាមប្រចាំបានទេប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺវាគេអាចឡើងទៅដល់បាន Just remember, what is impossible will take a bit more time. ជាងយើងចាំមួយទៀតថាអ្វីដែលយើងនិយាយថាមិនអាចទៅរួចគឺពេលហ្នឹងគឺយើងត្រូវការចំណាយពេលវេលាបន្តិចទៀតតែប៉ុណ្ណោះ Because impossible is just an opinion, not the truth. ពីព្រោះពាក្យថាមិនអាចវាគ្រាន់តែជាទស្សនៈជាគំនិតរបស់យើងតែប៉ុណ្ណោះវាមិនមែនជាការពិតទេ Some people say it's impossible. មានអ្នកខ្លះគឺគាត់និយាយអូគូមិនចេញទេមិនអាចទេ But impossible will take a little bit more time, so be patient. ជាងអ្វីដែលយើងនិយាយថាមិនអាចគឺវានឹងត្រូវការពេលចំណាយពេលវេលាយូរបន្តិចទៀតតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះយើងត្រូវតែមានការអត់ធ្មត់នៅអ្វីដែលយើងបានធ្វើ Now, if we can change our life simply by changing our thinking, all of us have hope. ជាងយើងដឹងថានៅពេលដែលយើងដឹងថាយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើងគឺយើងគ្រាន់តែផ្លាស់ប្ដូរនៅការគិតរបស់យើងពេលនោះគឺធ្វើយើងអ្នកគឺយើងមានក្តីសង្ឃឹមហើយ If we can only be successful if we are clever or we have a rich father or mother, then most of us will not be successful. ជាងបើយើងគិតថាការជោគជ័យរបស់យើងគឺវាអាស្រ័យទៅលើជីវិតរបស់យើងការជោគជ័យវាអាស្រ័យទៅលើភាពឆ្លាតវៃឬគ្រួសាររបស់យើងឪពុកម្ដាយរបស់យើងនោះគឺយើងទាំងអស់គ្នាគឺយើងមិនសប្បាយចិត្តទេ But because all of us can think and we can change our thought, all of us can become successful. ប៉ុន្តែអ្វីមួយទៀតដែលយើងបានគឺយើងអាចគិតបាននៅពេលដែលយើងអាចគិតបានល្អពេលជីវិតរបស់យើងគឺយើងនឹងផ្លាស់ប្ដូរហើយ So that's our hope. នោះហើយគឺជាក្តីសង្ឃឹមដែលយើងមាន But we have to understand what hope is, because most people don't understand it. មុនពេលនេះគឺយើងទៅលើពាក្យថាសង្ឃឹមជាមួយសិនថាសង្ឃឹមមានន័យយ៉ាងម៉េចមានមនុស្សជាច្រើនគឺគាត់មិនយល់ច្បាស់ទេថាសង្ឃឹមនឹងមានន័យយ៉ាងម៉េចនោះ One day, a man, a neighbor come to this man and said, look, we have to move to higher ground, because I heard in the radio our village is going to flood. បាទទីមួយគឺមានញាតិខាងម្នាក់គឺបានមកប្រាប់ទៅដល់គ្រូសាមបុគ្គលម្នាក់បាទម្ដងដែលជាគ្រូសាមម្នាក់គ្រូសាមមួយក៏ប្រាប់ថាអ្នកគូតែរៀបប្រមូលរកគ្រូសាទៅទីទួលឲ្យគូទៅពីព្រោះខ្ញុំស្ដាប់តាមវិទ្យុគេផ្សាយថា
ជួបនេះគឺមានភ្លៀងធ្លាក់យ៉ាងខ្លាំងគឺជន់លេខតំបន់របស់យើងនេះហើយ The men laugh. He said, "No, no, don't worry. You go. You know, I'm okay. God will protect me." ពេលនោះគឺគាត់និយាយទៅតាមនេះទៅខាងគាត់ថាអូអរគុណហើយអ្នកឯងបានប្រាប់ខ្លួនឯងខ្ញុំប្រាប់អ្នកទៅចុះគុំមកឡងពីគ្រូសាស្ត្រខ្ញុំមានព្រះរបស់ខ្ញុំជាអ្នកជួយថែរក្សាហើយ Then the water start to rise. ពេលនោះគឺទឹកព្រៀងគឺទឹកចាប់ដល់ឡើងតិចដង By 9 o'clock, the water have reached the top of the table. បាទនៅម៉ោង9យប់ពេលនោះគឺទឹកឡើងទៅបាទត្រឹមស្មើនឹងទឹកផ្ទះរបស់គាត់ So he and his family was standing on the table. ពេលគាត់នៅគ្រួសាររបស់គាត់អង្គុយកំពុងជុំគ្នាអង្គុយទៅហើយ When the police come with the boat, បន្តមកទៀតគឺមានប៉ូលីសមកក្រុមទៀតគេជិះជុំដល់ police said, "We'll take you out to higher ground." ប៉ូលីសគាត់និយាយថាសូមឡើងទៅលើទូមកព្រោះយើងនឹងនាំអ្នកឡើងទៅទីទួលខ្ពស់ The men said, "Oh, go save somebody else. I'm not worried. You know, God will save me." ពេលនោះគាត់និយាយជាមួយប៉ូលីសទៀតថាអូអរគុណលោកប៉ូលីសលោកទៅជួយបងប្អូនយើងដល់ទីនេះចុះគុំគិតពីខ្ញុំគ្រូសាស្ត្រខ្ញុំមានព្រះរបស់ខ្ញុំជាអ្នកជួយហើយ Then at 12 o'clock, the water had reached the top of his house. ស្រាប់តែម៉ោង12យប់ពេលទុកឡើងទៅគឺដល់ដំបងផ្ទះរបស់គាត់ So he and his wife and family was sitting on top of the roof. ពេលនោះគេឃើញគ្រូសាស្ត្ររបស់គាត់អង្គុយនៅលើដំបងផ្ទះនោះ When suddenly, big light in the sky. រូបពេលនោះគឺមានពន្លឺយ៉ាងធំនៅលើវា So he said to the wife, "See, you don't believe it. God coming." ពេលនោះគាត់និយាយថាអូនឯងអត់ជឿបងឥឡូវព្រះមកជួយយើងទេ The light came bigger and bigger and closer and closer. ពេលនោះពន្លឺទៅធំចាប់ដើមទៀតទៅចិត្តទៅដល់ But it wasn't God. It was a big white helicopter with the UN painted on the bottom. វាមិនមែនជាព្រះនោះទេជាពន្លឺរបស់ព្រះវាគឺជាពន្លឺរបស់ខ្ទង់ដូចរបស់ UN គេដាក់អក្សរថា UN ប៉ុណ្ណឹងហើយ And the men on the helicopter said, "We are going to evacuate you to higher ground, you know." ចឹងគឺអ្នកដែលគេមកជួយគេស្វែងតាមក្រមគេស្វែងថាសូមអ្នកឡើងតាមខ្សែមកគឺយើងជួយសង្គ្រោះអ្នកទៅទីទួលខ្ពស់ And the men said, "Go away. God will save me." ពេលនោះគាត់ស្វែងទៅវិញក៏ប្រាប់ថាអូទៅជួយបងប្អូនរបស់យើងទៅទីចុះបាទព្រះរបស់ខ្ញុំជាអ្នកជួយខ្ញុំហើយ But his wife got angry, you know, and took the children off in the helicopter. ពេលប្រពន្ធគេថាចំណាប់ទៅនៅម្នាក់ឯងទៅបាទប្រពន្ធទៅជាមួយនឹងគេបាទទៅ Leaving him alone in the dark. ទុកឲ្យគាត់នៅកណ្ដោកន្លែងនេះឯងក្នុងភាពងឹត Now it is 2 o'clock in the morning. ឥឡូវគឺម៉ោង2ដល់ម៉ោង2អាត្រៀមពេលព្រឹកហើយ The water have reached his nose. ពេលនោះគេឃើញគាត់ឈរបាទទឹកគឺដល់ចំមុខគាត់ហើយ Now the man starts to get angry. ពេលនោះគឺគាត់បានបែរជាផ្លាស់ប្ដូរទៅជាខំក្រៅកាហាយទៅវិញ He said, "What kind of God are you? គាត់និយាយតាមតែឯងជាព្រះយ៉ាងដូចម្ដេច Every day I give you flower, I give you water, I give you fruit. Now I need you, you don't come." គាត់និយាយថាជារៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំឆ្វាយទាំងការទាំងផ្លែឈើទាំងទឹកប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំឲ្យណែមកជួយថាណែនៅឯណា Suddenly the rain stopped. បាទរូបពេលនោះគឺភ្លៀងគឺត្រូវបានឈប់លក្ខណៈ And the clouds start to part away. ពពកគឺចាប់ឡើងបែកចេញពីគ្នា And the great lightning strike the earth. ពេលនោះគឺមានផ្ទះបាញ់យ៉ាងខ្លាំងគឺផាំងឡើង It makes nighttime turn into daylight. គឺនៅបន្ទោគឺធ្វើឲ្យពេលយប់ភ្លឺដូចជាពេលថ្ងៃមួយពេក And a great voice come from heaven. បាទហើយមានសំឡេងយ៉ាងធំចេញពីឋានសួគ៌មកទៀត He said, "What do you mean I don't help?" បាទពេលសំឡេងនិយាយថាអ្នកនិយាយថាខ្ញុំមកជួយអ្នកឯងយ៉ាងដូចនេះ I send you the friend, I send the police, I even send the UN, but you don't want to go. ខ្ញុំមកជួយទៅជាតិខាងខាងមកជួយទៅប៉ូលីសមកជួយទៅបុកលើ UN ទៀតប៉ុន្តែអ្នកដែលតែមិនព្រមទៅជាមួយគេនោះ You see, hope is a choice. តែចឹងយើងដឹងថាក្តីសង្ឃឹមគឺជាការជ្រើសរើស Hope is always a choice. គឺមិនក្តីសង្ឃឹមគឺវាការជ្រើសរើសជីវិត You can change your life by changing your thought. យើងអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើងគឺតាមរយៈការយើងផ្លាស់ប្ដូរនៅចិត្តគំនិតរបស់យើង But nobody can change you. But I cannot change the way you're thinking. The only person who can change the way you're thinking is you. You have to make a choice. ប៉ុន្តែការគិតរបស់យើងគឺអត់មាននរណាម្នាក់ដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេបុគ្គលដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរការគិតចិត្តគំនិតរបស់យើងគឺមានតែយើងខ្លួនឯងតែម្ដងគឺយើងគឺត្រូវជ្រើសទៅខ្លួនឯង If you don't want to make a choice, don't blame other people. It's your problem. ហើយបើយើងមិនព្រមជ្រើសដល់ខ្លួនឯងទេកុំបន្ទោសអ្នកដទៃពីព្រោះយើងគឺយើងអ្នកជ្រើសដល់ខ្លួនឯង So let's have a break.
សូមដាក់ដល់តាមទី Then I told you, trade shops very fast. ជាងជំរាបជូនកម្មវិធីអីមកពេលយើងមកលេងគឺលឿនតែមកសូមដាក់ដល់តាមទីបាទសូមអរគុណ tôi phải đầu ăn màu này chọn mấy cái rồi mấy cái này để đây luôn gọi là con chân xuống này đây con I think the man has a choice, but he doesn't take that choice because the choice when the police ask from water from the house, but he has a choice didn't go. But if he has the right choice, maybe it's that's what I said, hope is insured. You have to but the right choice. Yeah. I did not say that hope is that choice. Choice means it's a good one. You have to choose. You want to change your life, change the way you think. Even when you don't want to make choice, that's a choice. By waiting for a little while longer, wait until the end of this training, then you can know. Because many of the things I have not answered yet. Just be a little patient, and then you will see. After the fourth day, you probably clear. Then if you still don't understand, you can talk. Because here I talk about general. Maybe you want to talk about specific. So specific is no good for me to talk about your life in front of people, right? So if you still need to talk to me after this on specific things, anytime. Choices, your future, just wait a little bit longer. I will be here. No problem. I think that you said that we cannot change the character of the family. No, it's not correct. I can change people's character anytime. I change mine. If we change their automatic, yeah, it can. There is a way to do it. There must be a way to do it. Many people say, no, I know, you have it again. I said, okay, you do it, you see, I cannot do it. There is a way to do everything correctly. Same with change character. If you don't know how to do it correctly, it's going to take you a long time. Many people say, to change character, to change habit will take a long time. No, 2 months. I feel that the training can do all the